مرحبا بجميع التلاميذ ديال اولى باك. Aujourd'hui c'est une leçon de langue très importante. ملي تنقول لك leçon de langue في لي ريجيونال تتلقى ديما une leçon de langue كتاخذ لك un point. Alors لاحظوا معايا la leçon d'aujourd'hui c'est énoncé ancré dans la situation ما كملتهاش كامله dans la situation d'énonciation ou la énoncé coupé de la situation d'énonciation. Alors c'est quoi un énoncé? Un énoncé هو الخطاب هو الإلقاء هو الكلام اللي كيتقال ولا اللي كيتكتب. ملي كتسمع باغ اكزومبل جيكسبليك لا لوسون هذا سي ان انونسي. غير هو خصنا نحددو واش هذا الانونسي هذا الى اونكري دون لا سيتوياسيون دينونسياسيون يعني واش متجذر في وضعيه الالقاء او لا الى كوبي دو لا سيتوياسيون دينونسياسيون واش منقطع ومبتعد على وضعيه الالقاء. كيفاش؟ ملي غنجي عندك انا ونخدم معاك هذه الجمله هذه aujourd'hui je vous explique la leçon de l'énonciation. Aujourd'hui, qui faut que je trouve sur l'écran, aujourd'hui, je vous explique la leçon d'énonciation. أول حاجة شنو هما les marques أو les déictiques de présence. شكون المتكلم؟ C'est le professeur. باش عرفنا je. Donc l'utilisation de la première personne du pronom personnel je. Quoi d'autre? شنو هو le temps utilisé لهنا؟ Explique, j'explique, c'est le présent d'énonciation. C'est le verbe expliquer, un verbe du premier groupe conjugué au présent d'énonciation. Comme ça s'écrit sur l'écran, le présent d'énonciation. Et il faut que tu je vous explique. Alors, dès que l'on j'explique, alors, أنا تنشرح. دونك في الوقيته اللي خدمت الفعل اللي كنوصف به الفعل اللي كندير راه في ديك الوقيته نيت كيقوم ولا كيدار هذاك الفعل. هذا سي ان انونسي اونكري. نقول بان هذاك الكلام اللي سمعتيه راه متجذر في الوضعيه ديال الالقاء. اما ملي غنجي نعاود لك نقول لك هذه واحد 20 عام الام ديالي شافت ولا طلقات مثلا الاب ديالي حدا محل ديال البقاله مثال. هذيك الوقيته اللي سمعتي من عندي هاد الهضره راه ماشي في ديك الوقيته بصح الاب ديالي طلق الام ديالي وانما فهي وقعت هذه 30 سنه وبالتالي الكلام اللي سمعتي من عندي راه ما محددش في ديك الوضعيه ديال الالقاء. شوفوا معايا هاد لا فراس sur le tableau dans la première partie à gauche. Ma mère me dit je t'emmène prendre un bain aujourd'hui. هاد لا فراس on vous rappelle l'énoncé. Bon en quelque sorte l'énoncé de l'elazouida اللي تكلمت مع الاب مع الابن ديالو قالت لي غنديك اليوم لو بان مور. انا راه بدلت شي حوايج وزدت شي حوايج حيت اللي خاصنا نعرفوه واللي كيهم مثلا لو فيرب اموني il est au présent je t'emmène. الوقيته اللي قالت الام ديالو تكلمت من المتكلم لا مامون لا زبيده. الوقيته اللي قالت لا زبيده هاد الهضره واش انت في الوقيته اللي قريتيها ولا الوقيته اللي عاود لك سيدي محمد تدار 37 هو تيكتب تدار 37 عام واش في ديك الوقيته هي قالتها؟ لا هي قالتها في القديم الازل ملي تكلمات مع سيدي محمد وقالت ليه جو طومين بروندر ان بان اودجوردي. في الوقيته اللي هي قالتها وخدمات لو فيرب اموني وقالت ليه غنديك الحمام راه بصح في الوقيته اللي قالتها راه بديك اللحظه راه كانت غدي لو بان مور. دونك هذا غنسميوه ان انونسي اونكري. تقد تكون ما فهمتيش هادشي اللي كنهضر عليه لينونسياسيون او لا لونكراج مي غنعطيك دي مويان اللي غتشدهم وما تصدعش راسك. تابع الاستاذ في القسم. هاد لي زيرمون اللي غتاخذهم من عندي هما اللي كيخليوك تحدد. غتعطيك الجمله بحال هكا مثلا بحال هكا تعطات في واحد الموحد بحال هكا لا فراس وغيسطروا لك باغ اكزومبل على جو طومين prendre un bain aujourd'hui وغيقول لك la partie soulignée dans cette phrase ci-dessus est-ce qu'il s'agit d'un énoncé ancré ou coupé ou لا يقد يقول لك ou c'est un récit ou un discours. Le récit ou l'énoncé coupé, l'énoncé ancré ou le discours. Le récit, énoncé coupé de la situation d'énonciation, le discours, énoncé ancré dans la situation d'énonciation. انت غتجي غتقلب غتلقى عندك بعدا par exemple je, le pronom personnel je. عندنا aussi le pronom personnel pardon je t'ai, هنا c'est le pronom complément et je te emmène je t'emmène. زيد على هادشي كامل عندك لو فيرب emmener au présent. ملي تلقى لو présent d'énonciation
dans la phrase, automatiquement, غتفكر في énoncé ancré. لاحظ معايا les temps utilisés dans le temps verbal, c'est le temps d'énonciation, c'est le présent. زيد على هذا l'indicateur de temps utilisé aujourd'hui. حاجه الا جيت نقول لك شحال هادي ولا نقول لك هاد النهار غنقول لك اليوم، ولا جيت نهضر لك على ذاك النهار غنقول لك هذاك النهار، ما نقولكش عاوتاني اليوم ولا تنهضر على واحد النهار في 1987. اسكو سي كلير؟ دونك لقيت اللي نقرا انا لو فيرب غنلقى كونجوغي او بريزون، ونلقى لو برونون بيرسونيل جو، ونلقى باغ اكزومبل le complément, le pronom complément ديال la deuxième personne, ونلقى aussi indicateur temporel ديال الوقت الحالي. automatiquement je pense à énoncer ancré. Donc la partie soulignée, c'est un énoncé ancré dans la situation d'énonciation. ويقد يكون الجواب ديالك ديسكور عجبتك انا جوج الاجوبه عادي، يقد في الموحد يقول لك واش هذا سي ان ديسكور او ريسي، او لا يبدل لك السؤال يقول لك واش هذا énoncé ancré او لا énoncé coupé. Donc puisque j'ai le pronom personnel je وعندي le verbe conjugué au présent وعندي l'indicateur temporel ماشي بالضروره ديما غادي نلقاوه ديال l'énonciation, on parle de énoncé ancré dans la situation d'énonciation. غتقول لي استاذ وهاد الشيء هادي اللي ما مسطرش عليها، هادي ولدي داخله في لو ريسي، داخله مع لونسي اونكري. باش قالك الام ديالي قالت لي راه ما قالتليش ديك الساعه اللي هو اللي تيكتب لنا القصه، راه كانت قالت ليه ملي كانت عنده 6 سنين. دونك هادي غتدخل مع لو ريسي. تركز لي على لا بارتي سوليني. سير معايا الدوزيام فراز. L'enfant avait du mal à comprendre. Il baissa la tête et tendit la main à son professeur. لاحظوا معايا هنايا إلا حيدتي l'enfant شنو هو لو برونون بيرسونيل اللي غتحط بلاصتو؟ غدير جو؟ بيان سور نو، غدير il. l'enfant il، حيت إلا حيدتي l'enfant بغيتي تهضر على l'enfant اش غتقول؟ il. شنو عندنا هنا لو فيرب avoir conjugué à l'imparfait، و l'imparfait c'est un temps de récit. كمل معايا لا فراز. avait du mal à comprendre، كانت عنده صعوبة في الفهم. il baissa la tête، حضر راسو، c'est le verbe baisser conjugué au passé simple. شنو هما la terminaison du passé simple, le verbe du premier groupe؟ عندنا ai, as, a, am, at, er. Donc baissa c'est le verbe baisser conjugué au passé simple, bien sûr à la troisième personne du singulier il. ما تيهمناش toujours l'enfant راه il اللي تنهضرو. avait imparfait, baissa passé simple. كمل la phrase. la tête est tendue, c'est le verbe tendre يمد يديه. tendit la main, c'est le verbe tendre au passé simple aussi. Et dans les trois, ce sont trois verbes conjugués au temps de récit. وبالتالي قلت لك شنو هي la nature de cet énoncé؟ واش un récit ولا un discours؟ غتقول لي récit. وإلا قلت لك واش c'est un énoncé ancré ou un énoncé coupé؟ غتقول لي énoncé coupé. على حسب انا بس سولتك، ما يمكنش في واحد يسولوك واش énoncé ancré ou coupé وتقول لي انت discours ولا تقول لي récit. Non, tu te bases sur les éléments utilisés dans la question. قالك discours récit غتقول لي ديك الساعه يا discours يا récit. قالك énoncé ancré ولا énoncé coupé غتقول لي ديك الساعه un énoncé ancré dans la situation d'énonciation ou la énoncé coupé. Maintenant on passe aux exercices. Alors vous aurez 3 ou 4 phrases pour comprendre. Ça va pas être compliqué, je vous promets que en plus des exercices qu'on va faire, de l'exercice d'application d'un je vous d'abord, des exercices et des phrases dans la boîte de commentaires. Je vous prie de relever le document et de travailler et de m'envoyer sur ma boîte mail les réponses. On va les corriger.